11, comiendo por países. Nada más levantarme salí a hacer cardio porque había salido Estados Unidos el país más votado y eso significaba que iba a comer muy mal hoy. Pero de paseo solo podía pensar en el pedazo de desayuno que me iba a hacer y es que me hice una montaña de tortitas con chocolate espectacular. Pero os tengo que decir que me vine muy arriba porque me hice muchas y es que no podía acabarlas. Saqué fuerzas no sé cómo y me las acabé, y de ahí me puse a trabajar, pero de tanto que había comido solo podía pensar en dormir, estaba muerto de sueño. A la hora de comer no tenía mucha hambre, me hice un bol pequeño de mac and cheese, que es súper típico americano, me lo comí un poco sin ganas mientras veía esta serie que me recomendó un amigo de Cárceles, la verdad que está guapísima, y para merendar me hice un sándwich de mermelada con crema de cacahuete que estaba flipante. Pero de tanto azúcar que comí cuando me puse a trabajar me empezó a doler muchísimo la cabeza y decidí irme al gimnasio a entrenar porque tenía que quemar todo lo que había comido. No os voy a mentir que me apetecía cero ir a entrenar, pero lo mejor era la cena. Y es que no hay nada más de Estados Unidos que el Burger King. Y aunque estaba llenísimo y no me apetecía nada comer, el burger siempre apetece. Y ya sabéis, todo a seguirme en Insta, quedan pocos capítulos de esta serie y ¿qué país para el siguiente vídeo?